Hiche Kuki Zo ahilou le kiloikhomna sukeh thei dinga pan hin la chu, Pathen toh kimaito ding ahilou le Pathen in ama chungin vai hin hol hen ati hi ken jong tu. Hiche channel hin ve a, hin ngailu a, hitobanga hin khohsah a, hin ve jing ho, nachung cheh uva kipa thu kahin sei masat pen hintin. Tunia ga kihoulimna diuva chomkhat a kadei chu lungthim natna mama chu ahin, janlhah a chungchang chu neokhat ga seiyin kanom in kalungthim ana mama in kei jong. Janlhah chu kaga vet in ahile, MLA thum ho, Kuki Zo nomenclature deilouna jeh a potdoh jong aum tai ti thu chu, news ho chun akimun, namu soh kei ti jong katahsan in, lungthim nat um mama khat chu ahin. Ahivang ei chu mi maimai, ordinary person maimai kihi jeh a chu imacha bol thei ahilou le, ilunghan jeh a imacha tohdoh thei jong akinei pon na hijongle. Amasapen a ihet diu chu, gal inei uvin, gal inei uva pat na chu, i in le lou ho, ahilou le, phai sunga i in le lou, i nei le gou ho jouse chu ipi jeh a hung kihal ham. Kuki hilou ho, Naga ho jong khoilou va, Kuki kiti phot phot ati uva, eimi jouse, Vaiphei hita ta, Gangte hita ta, ahilou le, Simte hita ta, ei tribal mi jouse, amaho jouse chu a in halpeh uva, ahilou le atha uva, chuchu ipi jeh a i in le lou ho chu ahal u ham na, amasapen a chu Kuki hi jeh uva ahal u ahi. Ahile inao dei lai lai, ipi dia eithasah u ham. Ahilou le inu le ipa dei lai lai, ibola eithasah uva, atum tum a atan uva, alol atan uva, ipi dia at u ham, Kuki hi jeh uva at u ahi. Ipi jeh a in le lou ho ahal u ham tia le, Kuki hi jeh uva ahal u ahi na. Kuki te in kahal chai tai, ahilou le Kuki kathat chai tai, Kuki imacha hat le ti uva, slogan asap ji jong koi het diu katahsan in na, koimacha hai jong um pouvin. Hiche chungchang hi Kuki hi itobang ham ti hi kei sanga jong adalhah hon jong ahet joh diu katahsan in. Chutobang nomenclature, ahilou le kipumkhatna, ahile chun gal inei uvin, kipumkhat lou chu eithei tapoi ti, Kuki Zo ti ho hi in phutdoh uvin, hiche nomenclature hi ihung dingkhom uvin atile, melmaten alo jeh in hepouvin, ahilou le chan, idou thei uvin na, tuchan hin imacha jong iti naipouvin ti chu ihet soh kei uvin. Ahile, hiche hi, hiche nomenclature, ahilou le, hiche kiloikhomna, Kuki Zo hi ibonchang kei a tribal jouse eihop khom ahi. Hiche eihop khom lou uva le chun, kei chu tribal kahipon, Kuki jong kahipon, ahilou le Kuki Zo kahipoi tina hi jeng ahi na. Kuki Zo deilou chun Kuki jong adeilou ahi jeng ti chu by heart sa koimachan hetsa ahilou le gahil chen jong angaipon hetsa ahi jeng in na hiche. Ahile hiche ihung kipumkhat uvin. Ahile hung kipumkhat jeh chun Meitei te hon jong tobang in dei bang tah in eidou jou pouvin, hiti hin ipankhom hatna jal uvin. Hiche ipankhom u jong hi neokhat khat ikikah a, ahilou le, ucha khat chu alung neokhat ana neo jeh a, neokhat thu isei khel jong, Kuki kahina jal a thu kasei khel jong chu midangte, namdangten ana ngaima u jeh uvin hitobang hin, neokhat khat hi slight changes ti diham, slight changes hilou, sorry. Ipi ti ham, eiho le eiho kikah a kimu them louna jong hi tamtah hi ahung pengdoh go jin chi. Especially in tua i umnau songpi Lamka sung ahin na. Ahilou le kei chun Kuki khat kahina chu kathilbol chu ipi ti ham, namdangte hon ana dei behseh lou ti ho jong tamtah hi ti, hiche hin, iloikhom nau jong hin kinihnouna ding ahilou le, kikhatna ding tamtah hi ahung potdoh ji ti chu ihetsa uva ahin na, chuchu ga kiminphah jep jep hijongle, chuchu ihet soh kei diu katahsan in. Ahile hichan a hi, lamkai ho, ahilou le ITLF hon, CoTU hon, ahilou le organization chom chom ho ahiuvin, hiche ho hin, athei kham kham in hiti hin inampi uva ding deina jeh chun, ikipumkhom lou hi aboi tai tina jeh chun, kipunkhomna ding ahilou le, kibungkhatna ding ahilou le, kipumkhatna idinkhom theina ding ahin gong uvin, chuchu Kuki Zo kiti ahin na, chuhi. Ahung kisemdoh in hiche chu hahsatah a ahin semdoh uvin, ama nomtah a ahin semdoh lou in, nam khat hin huitup kiti hi thil nom hilou e. Ahivanga chu asuhkeh kiti hi minute khat lou a jong sukeh thei ti hi kahe mama jingin. Ipi jeh a eivo ham ahilou le, igamsung hi chu la, ahilou le, igamsung a jong chu Kuki hi jeh a jong mi eivo thei ahilou le, namdang khat hi jeh a jong eivo thei tamtah um nalai hi na. Chu kikah a jong chu amaho jong, hitia ana huikhom hamham uva hitia hi Kuki Zo kiti a chu nomenclature tobang a, hitia pankhomna thei a chu hiche ihung kisem doh u hin na. Ahile jan lha thu chu iga het kit na le min hitobang a chu Meitei ten jong hitia Kuki hi jeh a tobang ahilou le, tribal hi jeh a, ahilou le Kuki hi jeh a chu amaho chun eivet dan chu Kuki kisuh kei jing chu. Ahivang a eiho sunga hi Kuki ding, Kuki lou ding tamtah hitia hi kikhen jiu na. Ahile hiche chu ihung ipankhom lou chu loi paten kho ansah jal uva chu chan a hi plan ho chu ahin gon uva. Hiche hi hung kiding khom hamham ahi in na. Ahile jan lha thu het chu. Hiche masanga chun MLA ho jong ahung ding khom tauvin, MLA Pu Paolienlal ho ahi in, amaho lam makai nan hitobang ahin, ahung ding khom tauvin, keng khat tha khat in, ahilou le assembly phai lah dunga bol ding ti jong le ahin bol nom pouvin, hitobang chun MLA ho chu ken jong hichea pat na chun nidang a Pastor Solal in MLA ho hi jong sanga kamu neo joh ahi, ati tobang uva chu. Ken hiche lunggel chu amasanga chu kana nei hin na, ahivang a chu tua, tu chunga hung kipun khom uva hi ken MLA ho hi kangaisan dehset ahilou le, achom chom ho hi inei, i sagi ho lah a jong hi, amaho, MLA ho hi kangaisan na chu hung kibe hin, ajeh chu apankhom dan ho, Kuki Zo te a dinga, hichan a chu amalah dan ho tamtah hi kamu a le chun kangaisan na chu hung kibe in na. Ahile jan lha thu chun kihe kit in ahile. Min hibang a chu hahsa sa a hita chu, hahsa tah a hita chu. Ikipun khom diu deina jal a chu, hiche nomenclature ho ahin sem doh uvin, hiche Kuki le Zo min jaona, hiche ahung kisem doh in hiche chu jong chu. Kuki le Zo chungchang in jong sotpi tah, Zomi kikah a jong ikiboi kit un. Hiche kipen doh na dia jong hi hamsa tah hi pan ahin lah u ahi ti hi ihet cheh diu katahsan in. Ajeh chu Mizoram ho a gache uvin, hita chu, hitobang a chu Mizo te ho, eisanga i upa teu ahilou le, state nei masa hi jeh chun amaho deidan tobang, ahilou le amaho agenda ho tobang chun, Kuki Zo ho chu hung kisem doh in. Ahile hiche hung kisem doh jou hin hahsa tah in chong chu, tobang a hin, nam chom chom um khom kit in, nam chom le chom, ahilou le akipun khom ho deisahna jal a chun. Hiche chu phasahna jal a chun, hiche Kuki Zo chu nangho mama in kinamdetna ahilou le, hiche chu aphai ti ngel a napom uva. Hiche chu, hiche nomenclature hi kisem doh ahi ti chu a proof jong chu nangho jong nahi kit uvin na, nangho jong nahet cheh diu ahin. Hiche ideina jeh a, ahilou le, phaisah jeh a, nanghon jong, MLA hon jong pha nasah jeh uva, tobang a hi nanghon jong aphai tia chu nanbol u ahin. Ahile tua hin kilungkhat ta, kikah a chu neo khat khat, hiche nam nam kikah a chu neo khat khat, kiboina um ji ta jong le, hiche Kuki Zo hung kiphudoh a pat na hi neo khat hi hung pangkhom thei deu tauve katin, ahile hiche chu a proof na hin, hiche a proof na hilou, sorry. Hichu ihung ding khom uvin, ahile jan lha thu chu iga het na le amaho chu Kuki Zo a pat in apotdoh tauve. Ahilou le Kuki khat ahina a, tu le political solution hita tailou, i chom chom ho nanbol ding ting jong le, hiche Kuki min hi nanpansat thei talou diu ti ho jong chu lekha khat chu nakisun in na. Alunghang mama jing jong akium in. Ajeh chu nangho lamkai ho nahung khuti uva le, amipi ho chu nahetsau chu la, nangho lamkai ho nakituhsau uva jong, amipi te ho hi gave tang o, amipi, ei jong chu, itia, amipi khat kihina jal a chu kituh ji lou chu. Example a chu, nangho apha pha a nahung kituh uva jong le, amipi te a dia hi khat veve le, kinihnouna ahilou le, kisuhboina ahilou le, kikhatna tamtah hung suhdoh ji hin na, chutabang hi. Ahung suhdoh jin, ahile nanghon hitabang a hi, nansuhkeh pau hi, itobang impact anei ding ham i society sung uva hi. Kei chu Vaiphei kahina a chu, ipi bol a ka YouTube min a hi Din Vips Kuki kakikoi ham tia le. Kei hi, kapendol a chu Vaiphei nam kahi in, ahivang a chu ka nationality ahilou le, ka ikim chu Kuki hi. Tuhin, Meitei i frontline ching katin gathi taleng, Meitei mama chun, eitha a le chun Kuki kathat e eiti di. Kei chu Vaiphei kathat e eiti hi ve ta. Vaiphei chu koima chan recognize neilou pi chu. Ahi chu kahet chen jeh ahi. Mi tamtah jong chu naopang ho ahilou le, mipi ho lung op kai diu katahsan in ahivang a chu, ilamkai ho ahi ti jeh in lung op kaina nei pou tin, ithi chan uva Kuki a dinga ipan det jing diu ahi ti chu kan tep nom na hin tin. Tin le hitobanga lung nan gel u hi, nam le nam kikah a jong thil nom lou tah khat hung um ding ahin na. Boina hahsatna Tuibong lah a dung kahepoi, hoilai ham khat an gatuh ta jong leng. Ipi nam nahi ham, naphung min ipi ham min eiti hen lang hile, kei chun example a chu Vaiphei kahi kati a le chun, ikhat, na MLA pa un jong, Kuki Zo adei talou hilou ham, ipi bola nangho kan vetkol diu ham, ahilou le nang ipi bola kan panpi diu ham, thina mun ding hijongle chun kan panpi lou ding, eiti jongle ken seithei kanei lou ahi na. Hichu akhoh dan chu na. Hichan chu hin, kalungthim ana mama jingin, en, ipi tia thu hi kisei sao jongle, itia mi ngaima thei ahilou le mi ikhat thei jong hi kisei doh ding ahin jongle, lamkai ho ana hiti ta jongle, keima opinion a chu kan sei hi jeh hin. Lamkai chu ati ti, ana ti phot jing hen ti vanga chu kei chu kalunggel hei tai na ti langa hi. Chua chu, i umna cheh uva, pangdet jing utin, kisonlelna nei pou tin na, especially, kanam Vaiphei chankhompi ho chung deh dia kan seinom chu hile, chi ikhat jeh hin lunglhadaina nei pou tin, Kuki a dinga hin ithi chan in pang jing jing ute ti chu, min eithau jongle Kuki min in thiu tin, min eikhat jongle Kuki min in thiu te ti chu, achaina jong kan seinom hin tin, Pu Khaizakham in thu khat asei in, tua Kuki Zo kiti hi, tua ikhat, igam hilou ham, releasing ceremony a sei pen chu. Hiche asei nia chu, hiche Kuki Zo ahilou le kiloikhomna sukeh thei dinga pan hinla chu, Pathen toh kimaito ding ahilou le Pathen in ama chungin vai hin hom hen ati hi ken jong tuni hin. Na thilbol u adih louva, ahilou le na thilbol u adih louva le Pathen na chungin vai hom hen ti hi chaina kasei nom e, kakipah e.